Bann fidel Lotover e lagrann fami, ki manier, bonswar e bienveni pou enn nouvo tiraz kot nou kapav trouv ankor bann zoli ti moman de partaz. Zordi, mardi 13 me, e Lotover so Big Win touzour garanti peye minimum 1 milion roupi peye bang sek avek Lotover. Alor, pena pou tarde, top depar, nou ale. Bann ofisie GRA, Police des Jeux e biensir bann ofisie Lototech pe siperviz nou tiraz kouma dabitid. 28 boul Lotover pe tourne e melanze dan masinn. Nou pou tir set boul e esperon ki nou aport inpe lazwa dan leker nou bann zwer. Premie boul pre pou vini, nou pou dekouver li ansam. Bann boul la pe bien tourne, pe melanze. Ala premie boul, medam e mesie, se nimero 7, zoli nimero. Lotover, sak tiraz peye bang sek minimum 1 milion roupi an ze. Deziem boul monte, se nimero 23. Ki li mardi ou vandredi, gagnan plenty plenty avek Lotover so Big Win. Trwaziem boul ki ti bizin lor ou resi zordi, se nimero 3. Eski zordi ou parmi bann gagnan avek Lotover? Enn zafer sir, tou gagnan Big Win inn tant zot sans rekta rekta. Ala katriem boul pe vini, gete bien, se nimero 21. Ou deza kone, si personn pena set bon nimero tiraz, Big Win partaze avek bann ki ena konbinezon sis bon nimero. Sinkiem boul, nimero 25. Samem dir ou avek Lotover, li pli fasil zwe e pli fasil gagne. Siziem boul pou sorti dan 2-3 segonn, ala li la, nimero 12. Eski kikenn pou ranport nou Big Win 1 milion? Pa mal si vinn milioner parey kouma nou kamarad vandredi dernie. Setiem boul koste, li monte, li roule, li vini, se nimero 1. Ou ena devan ou set bon nimero tiraz Lotover. Rezilta tiraz mardi 13 me an ord asandan: nimero 1, nimero 3, nimero 7, nimero 12, nimero 21, nimero 23 e nimero 25. Nou Big Win peye bang sek fer ankor 16 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 71 208 roupi. Lotover fer zot refer net. Prosin randevou Lotover, se vandredi 16 me. Ciao, ciao, bonswar. Lotover, nou refer.